Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Ó foranor cúnar Arkan. Diyam sáb de, onorlói añár akéri sowal óilde, ehóno woktór maze Arkanor zominot Rohingya ókkollai zibá uggwá inkilab uiththé, ibáre dhoille boille kuwot ókkole hótom goittó sar. Ei inkilab ibáre keéngorí añára baki rakíyum de, ar Rohingya ókkolore ducmonottún keéngorí luwa asán óibo de, ibá ekká hona de. Ibá yó bicí muhím sowal bútore. Toi añí zibá dekír yían óilde añára ekkán hí rasta asé de, añára ziyán niki añárar hók loi fariyum toratori, ar zalem military re añára cíkas di fariyum, mari fariyum, añárar hók luwar maze foóñsi fariyum, yían óilde ki, ittihad edde ittifak. Añára zetún fán niki añárar ikhtilafore foórai no felai, añára zetún fán niki añárar zibá niki ezzone ezzonore ocánti di, yíanore maf gorí no di, toi añára honódin añárar hók ot foóñsi no farim. Añárattú sobse foóila ki, añárattú ikhtilaf foóra foribó. Ikhtilaf foórai baade, yá baade boro mosola ki, añárattú maf gorí de sifot aa foribó. Zettót maze añára ezzone ezzone maf gorí diyum, ezzonor golot ezzonor golot no dóribar kucíc goríyum, ar báir golot tuwaibar agottí añáttu hottór golot asé, yían añár golotore añí saiyum. Toi índala zettót maze añára goríyum, toi añára incálla koribottú koribor maze añára añárar target fán foóñsiyum. Ótolla bóli añárar uore hom foroz de ki, añára ikhtilaf, ziín niki moidanor maze ikhtilaf asé, yar age sowalor maze añí hoi félaiyi, añára ziín niki moidani báiyain asé, RSO báiyain ók, yáto Islami Mahazor báiyain ók, añára ikhtilafore foórai félai, añára tebel tek gorí, añára boiyí, añárar báiyain aiyók, boiyók, añárar ziín zimmadar ókkol asé, oinno oinno tonzimor zimmadar ókkol loiyóre boiyók, boçók, zeto boçók dibo, héto dilor maze kina, hásod, yáto bukuz, yáto adawot, yáto dhoilla bodhoilla ocánti ókkol ziín asé, iín añárattú homi zaibói. Kiyólla, zettót maze boiyóre sáfai óibo, ezzone sáfai pec goríbo, ar ezzonor dil sáf ói zaibói. Toi índala sáf óite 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 añára zibá niki ezzone ezzone bordac no gorír, añára Bormar zalem military government e ziyán añáráre target loi boi táikke, iínoré bazai diyóre keéngoríyóre taráre tará mari fúrai félaiyum. Taráre taráre mari fúrai félai baiyum, yían target loi te boi táikke. Toi te targetor maze zetóto kamiyab ói zargói, te mozbut ói zargói, añára zetóto nise zargói, añára zetóto komzur ói zargói. Toi íba kiyólla, añárar ge añára bazi giyói de ótolla, añárar ge añára zettót bazi giyói goi, uitar ge uite mozbut ói zargói, añár cer kettali gorér, kúci gorér, kiyólla, zomin yíanor maze íte hókdar boni zargói de ótolla. Zetóto muúmikká zar, añára fúrai zargói, te zominor hókdar boni zargói, añárattú bonon accíl de zomin yíanor hókdar, íte boni zargói, zibá dabi gorér, híndala yían hákikotor maze íte fai zargói. Ótolla bóliyóre añárattú hár hálotor maze ziín niki añára moidani guruf ókkol así, añára zimmadar ókkol boiyí, añára ezzone ezzone elzamat laga eri di félai. Añára ezzonore ezzonore dhoilla bodhoilla hotá, hóraf hotá hoó, ocánti hotá hoó, dilor maze toklif dede, iín hoó eri di félai. Toi zettót maze añára lidarcip ókkol zettót maze boiccúm, añára boro boro komandar ókkol zettót maze, zimmadar ókkol boiccúm, toi añára ziín niki nizor tobkar zimmadar ókkol táibo, membar ókkol táibo, añárar boçók ókkol dekíyóre oneggúne tará dil sáf ói zaibói. Taráttu ocánti ziín asé iín dilottú neri zaibói. Kiyólla añárar zimmadar ókkol zodi boi faijjé de óile añára hon en hoiyóre. Ótolla añí yían buzídde añárattú toratorittú toratori añárattú ham yían gorá foribó, añárattú ikhtilaf fúrai féla foribó, añárattú ikhtilaf fúraiyóre uggúa mozbut uggúa añára kuwot boniyóre Bormare lorai goríbar toiyari gorá foribó. Yíanor fúañti fúañti ziín niki añárar politiks báiyain asé, tará yó, tarár bútore bicí ikhtilaf de, yían añár háte hóbor asé. Uggúa tin zoinna guruf asé, íte yó 10 zoinna gurufore fosón no goré, zibá niki yar taró boro guruf asé de óile yar taró gurufore, gura gurufore de no fare. Uggúa ze niki homottú hom guruf asé, híte edde boro gurufore kobul gorér no. Ótolla añí e báiyaindóre yó dawot diyum de, Allar waste onora, Borma govormentor maze hoto dhoilla kéla soler hoi faro, Bormar zominor maze hoto dhoilla politiks ókkol soler hoi faro, itarar dakhili hoto dhoilla mosola ókkol soler de hoi faro. Ere kessú oinno oinno takot ókkol uçíyore, oinno oinno takotor istemal goráiyore, añáráre ere yus goríyore, añáráre yus goríyore baade añáráre pepar banaiyore, añára tishu pepar banai félai dibálla, iín báfa sinta goríyore añáráre yus goríbo de, yián onorattú zani raká foribó, zibáne añára ehón wá dir ítarare. Ótolla hár mikká onorattú nozor raká foribó, hár mikká nozor rakíyore ham gorá foribó. Yá baade añí ó báiyaindóre hoiyúm, ki hoó de, gair mutanazea bayan, kessú bayan endilla asé de, ítara gair mutanazea hoilé, ítara alhamdulillah, ítara koumolla ham goré, bicí mehénnot goré, lakin ítara honó ikhtilafot no foré, honó uggwá tonzimor follow no goré, honó uggwá añí e tonzimor en no hoó, bicí boro boro cóksiyot ókkol asé, nam no dóri, lekin añí tarare yó aroz gorim de, rajaan, Allar waste, onora yó moidanor mazé nami aibó, aiyó, añí baade añárar ikhtilaf, añárattú zodi ikhtilaf asé de óile, añárare bogoraibar kucíc goró, añára no boiyí de óile, honnúa báiye no boiyí de só, bái honnúa no boiyí de, bái ibáre onora contact goró, añára contact goille hámica toiyar así. Ze zagar mazé só onora hé zagar mazé añára buijjum, endilla añárar báiye no boiyí de ítarare buzó onora, onora lami aiyóre buzó, kiyólla añára bicí durot talat fori zaigói. Añárare furai felaito sar. Accá, thík asé. Añí yián zani, onorare. Añárare honó uggwá tonzim ya duwá miliyóre añárar rastare furai felaiba, ya oinno oinno kessú kuwot ókkol zin niki asé, cóitani kuwot ókkol miliyóre, bekkún miliyóre añárare furai felaiba. Añára furai giyói, thík asé. Añára furanor fore ki óibo de? ARSA furai giyói de, ARSA furai giyói, onora aiccó. Onorare baade ze niki goráiye, ítara onorare baki rakíbo? Onorare ítara baki rakíbo, honó halotot no rakíbo. Zetará niki onorare gorá baiyóre, añárare fura baiye, baade onorar bari asé, baade onorare fura baibo. Kiyólla? Ítara honó halotor mazé issue Arkan, ar inkilabe Arkanore honó halotor mazé ítara kobul no goré. Arkanor inkilab ibá kaim tákon, ibá kaim táile ibá age bori zon. Hótara asé age bori zar de óile. Kiyólla yar age bekkún zedún uiththíl bekkún ki ói giyói goi? End ói giyói goi, tamam ói giyói goi. Lekin ibá zibá niki soli zar, ítarattú ibá keñça ói giyói goi. Ibá honó bicí lamba zaiyé de óile, ibá de honódin hámaha hók loiyóre eri zaibo de ítara. Ótolla bóliyoré mor báiyain, añára buzíbar kucíc gorí, añára ikhtilafore furai, añára milibar kucíc gorí, muhábbotoré añára zomai, ezzonor ezzonor dilor mazé zin hósara asé, inore niyalai felai.